Khristu sungah kong it a zahtakhuai thuzui nu le pa u le naute, tuni pen Nu Catholic pawlpi in ah Epiphany of the Lord ci-in ah, Manifestation of the Lord, ei kamin Topa Jesu hong kilahna pawi in ah i bawl hi. Epiphany cih pen Greek pau in ah, Mangkam in ah manifestation ci-in ah, a khiatna taktak in ah a om ngei lo, kuama theih ngei lo thu khat a kilahna pawi, kilahna pawi ci hi. Eite in ah a tom in ah mipil thumte pawi i ci hi. Tua ahih manin tuni ei a dingin ah pawi lianpi ni hi. Hih pawi ni in ah i sim Lungdamna Lai Siangtho pen Matthew a lian 2 a neu 1 pan 12 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh, mipil thumte in ah aksipi lamlahna zui in ah Topa Jesu zongin a paina hi. Tua ahih manin amaute in ah kumpi ding hong suak ding ahih manin koi a suak ding cih a ngaihsut teh Herod kumpipa inn ah hong tung ta hi. Tua ahih manin Herod kumpipa kiangah bang ci hiam? Jew mite kumpi dinga hong suak naungek koi ah om ahi hiam? Bang hang hiam cih leh nisuahna lamah ama aksi hong kilang ka mu uh a, amah a bia dingin hong pai ka hi uh hi, ci-in ah amaute in biaknopna takpi tawh Topa Jesu zongin ah hong pai in ah Herod kumpipa inn hong tung hi. Herod kumpipa inn zong lamdang sa mahmah hi. Jew mite kumpi ding. Tua ahih manin ah amah in ah a lungsim sungah heh pah hi. Kei kumpi hi lo ka hiam? Ci-in ah hazatna neih manin ah, note va pai unla, nong ciah lam un ah hong bang kik un, ci-in ah damtakin ah genkhia hi. Tua in ah hih lai mun ah i et dingin ah bang phawk ding i hi hiam? Mipil thumte in ah amaute a neih a lian bel tek letsongte pua in ah Topa Jesu bia nuam takpi ahih manin aksipi lamlahna zui-in va pai in ah va zong hi. Kumpipa inn ah hong tung hi. Ahi zongin ah mu nai lo ahih manin a muh dong va zong in ah mu in va bia in ah amaute puak a neih lian bel letsongte pia thei hi. Eite in zong upna tawh, itna tawh, lametna tawh i zon tawntung leh mu ding cih hong theisak hi. Tua khit teh a nihna Herod kumpipa i lungsim en leuleu ni. Amah in ah kumpi hi napi in ah Jew mite kumpi ding a cih ciangin ah a lungsim sungah hehna, thangpaihna hong piang ahih manin ah thahnopna thu hong piang ta hi. Tua ahih manin i et ciangin ah guallelhna koi pan kipan hiam? Hazatna, thahnopna, mite bangci dia muhdahna pan, ei i hihna kei bek hi thei ding, kei nungah kei mun kuaman luah thei lo ding cih ngaihsutna panin ah hazatna, thahnopna hong piang a, tua panin ah guallelhna hong piang hi cih pen tuni Lai Siangtho tungtawnin ah i thei thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite khat ciat zong hih Herod kumpipa mah bangin ah i lungsim sungah kei sang a pil zaw kuamah om lo ding, kei sang a siam zaw kuamah om lo ding, kei kumpi, kei Jew mite kumpi hi ing, kei bek hi ding cih bangin ah ngaihsut leh buaina hong piang ding a, thahnopna hong piang ding a, tua dan a a hoih lo a lungsim hoih a neite adingin ah guallelhna hong piang ta hi cih Lai Siangtho tungtawnin ah i thei hi. Tua ahih manin ah i leitung nuntaknate zongah a khangtote bang hun ciang hong kiamsuk, kiamsukna kipatna pen muhdahna, hazatna, a dangte i khantoh ding deih lohna, a dangte khempeuh nengniam ding, ei bek khangto ding cih ngaihsutna panin ah kiamsukna hong kipan hi cih zong hong phawksak nuam ing. Tua khit ciangin ah eite in ah bang phawk leuleu ding hi hiam cih leh, tuni in ah aksipi lamlahna zui a mipil thumte a pai pen, tukum pen Year of Jubilee ci-in ah a lianbel siampipa Pope Francis in ah eite i zuih ding lampi in ah Pilgrims of Hope ci-in ah lametna tawh khualzin mite ci hi. Ei pau in ah lametna tawh khualzin mite, Topa Jesu kiang a zuan ei a pai, Topa Jesu omna a pai, ei teng in ah lametna tawh aksipi lamlahna zui-in i pai ding kul hi. Epiphany cih ciangin ah manifestation of the Lord, Topa Jesu hong kilahna hi. Amah in ah eite tungah hong kilang khin zo hi. leitungah hong kilang khin hi. Ahi zongin ah lametna tawh, upna tawh kalsuanin amah kiangah a paite bekin ah mu thei ding cihna hi. Tua ahih manin ah leitungah gal le sa piang ta leh, kimuhdahna, kisatna, haksatna tampi piang ta leh, tuate kawmkal panin ah lametna tawh khualzinin a kalsuan mi peuhmah in ah Topa Jesu kiangah a tawp dongin cihtakna tawh zuanin ah khualzin in a paite in ah mu ding. Tuni mipil thumte in ah bawngbuk sungah Topa Jesu tawh, Tonu Maria tawh, Joseph tawh a mukhop mah bangin, eite in zong i innkuankuan in ah hih lametna tawh khualzin in ah Topa Jesu pen hong kilak khin hi. Eite in pai-a i biak ding bek kisam hi cih phawk in ah i innkuankuan in, i pawlpi in, i vekpi in, leitung bup ah mi khempeuh in ah Topa Jesu kiangah lametna tawh zuan lehang, haksatna tampi om mah ding hi. Tua ahih manin tua sungah upna tawh, lametna tawh, cihtakna tawh, kiniamkhiatna tawh i zuat ciang bekin ah i mu ding hi. Tua ahih manin tua i zuat kawmkawmin i hih ding zong tampi om a, tua in ah letsong i piak ding, mipil thumte in zong a neih lian bel a piak mah bang eite in zong lametna tawh khualzinin Topa Jesu kiangah aksipi lamlahna i pai kawmkawm in ah piakkhiatnate, cimawh huhnate, itnate, i neih le i lam, i pilna i siamnate mite adingin phattuamna bawl kawmkawm lehang, tua hileh eite in ah i upnate hong picing ding a, hih mipil thumte in Topa Jesu a biak theih mah bang eite zong bia thei ding hi hang cih tuni mipil thumte point in ah hong phawksak nuam ing. A za ngai mimal khat kimciat a nuntakpih zo dingin i biak Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.